Light nai Dimapur te bi. Abba. Chok chak, chok chak, chok chak, chik. Bye bolo. Bye. Okay. Moi to rickshaw para jabo de. Aru rickshaw para jabo to. Rickshaw. Oh, rickshaw para jabo. Hello family members, aru welcome back kura ase. Finally moi Dimapur te ahi kena ase. Etia moi didi la ghor te Chumukedima te bohi ase. Jua kali ahishe, jua kali toh moi aha laga toh banai kena dekhabole para nai, bishi dukh pra enika ahi kena. Etu saal 2023 laga toh first journey enika hobo naki ami laga Dimapur te ja toh. Etu pra jua kali toh matha khan bi bikhai kena eman vlog kuribole napari kena sida enaka punchi jaise. Moi logote moi la ma bi loi kena ahi kena ase. To tai toh chari dibo didi la ghor te. To moi toh coming Monday te back kuri jabo Mon te. To aji toh Dimapur te City Tower te loi jai kena, gari toh City Tower te banabo. To aji banai kena khotom hua nai koile toh chari dibo. To ena kurina aji toh moi Chumu te back nokuribo. Moi la sati logote Dimapur te ADC court phale thaki ase koi kena huni ase. Bacha time te ami ibane toh Tangkan enika hoise koile toh bacha time laga moi la life te hoile toh Tangkan te dangor hua ase Dimapur te. Etu pra eman saal ini 20 enika bi par hoise bla na dikhi kena. To aji toh moi sati logote jaise koile toh dikhibo jaga toh. Moi tel khan dhalibo, enia kurina moi ulai jabo. To chalo log kuribi Dimapur te de. Rasta bhal hisab te toh second gate pra toh rasta toh bishi bhal ase. Hoile bi dur ase. Etu karne moi aji ulai ase etu kacha rasta. Yate pra jai kena moi DC office na etu jaga pra ulai kena 7 Mile Junction enika ulai kena highway te sida ulai kena enaka jai jabo. Etu junction te ase moi. Gari jam hoi ase etia suru. Aya, Purana Bazar pra he police point na pungchi kena he jam hua toh. Aya, bishi deri pra rukhi ase de gari jam de na. Dangor dangor khan truck khan etu khan pra he phasai ase toh. Etia toh aru ulabo parise, etia Burma Camp police point jaga te aru thik jam hoi kena ase de. 8:30 te ahibi na koise tu pra pungchi jai kena ase. Thik etu moi City Tower jaga te moi gari banabo de. Toh aji ki kuri ase toh dekhai dibo apni khan ke. Pura khuli kena ase etia. Etu suspension bushing, arm bushing, end khan kinaka ase etu complete banabo. Kile Mon te loi jabole ase etu pra Dimapur te chance pa time te etu khan pura khuli ase. Brake shoe khan hobi sob notun dhalibo. Etu ase moi la friend tu. Tai ase de, apni khan tai ke log kuribi. Tai la garage te ase. Etu pra tai bishi bhal pra banai de etu jaga te. To etu khan pura khuli kena etia moi jun koa toh ki ase gari te sob banabo de. Etu khan pura change kuribo notun de. Pura notun halibo. Etu duita bi enika hali dibo. Brake shoe change kuribo. Etu pasor te etu olop maribole ase koise. Etu level kuri dibo mari dina. Etu la kam toh hoi jaise etia. Aro etu side. Etu bi brake shoe change kuribo. Etu tu kinaka ase etia koi. Oi, etu tu kinaka ase? Thik ni? Both side kuribo. Hoi na? Hoi. Etu bi pura kiba hoise. Hoi, hoi. Etu bi mari dibo. Brake shoe change kuribo. Bostu ase tu. Etu khai dise. Oi, etu sabi na, etu khai dise de. Aru etu wala tu bhal nisina na? Koi dibi tu. Sabi tu. Hoile pura change kuri dibo. Aru etu khan tu kinaka ase? Etu khan tu bhal. Bhal na? Acha. Akila side la toh enakai ase. Aru etu bushing khan toh kinaka ase? Bushing toh bhale ase. Suspension toh kunba crack khan nai na? Bushing khan toh bhale ase. Acha. Bhanga toh bhanga nai na. Acha, acha, acha. Mola sabi nai? Finally, eta 4:30 punchi jaise. Hoile bi kam hua nai. Gari toh ami chari di ase. Ena hona aji morning te apni khan ke koa nisna, moi la sati la ghor te jai kena aji tu ena humabo. DC court phale ase tai la ghor toh. Tate berai kena olop enjoy kuri dibo etu pra apni khan skip nokurina sai thakibi. Etu ase moi la friend na. Etu ase toh morning pra tai bi ami logote buhi buhi kena na. Din bhor buhi toh moi jun. Friend moi jun na. Auto pra jaile to apni khan ke rasta dikhabo naparibo etu pra. Etu bacha time laga etu rasta khan olop dekhai dibo. Ena kurina moi to rickshaw pra jabo de. Etu bishi sal hoise. 10 sal bi par hoise pare de. Rickshaw to napoa to na. To aji to bohibo rickshaw de. Aru rickshaw pra jabo to. Chalo, chalo. Bro logote jai ase, etu tai koise de ja to Tangkan to moi boha to etu PWD ja rasta osor te ami bacha time te thakisile. Bishi sal thakise ami. To moi olop friend khan boha la jaga jaga khan bi moi dekhabo bhabna korise hoile bi. Etu bro boha la jaga to etu Ao Church na? Na? Ao Church se aage. Ao Church laga age phane jabole ase koise. Etu pra etu left side te nughusibo moi to chun. Hoile bi aru try kuribo dekhabo apni khan ke. Bhaiya, apni na auto pa jaga te chari dibi de. Apni bishi opor te loi jale dukh pabo. Ha? Opor jabole ase na. Dukh pabo to apni. Na punchai dibo. Hoi, dur jabole ase. Etu ase, eman khushi thaka la junction to etu ase to. Even bi khushi thaka ase. Even bi jai thaka jama la colony. Opor te ase, moi boha la. Chalo, chalo. Hobo. Finally, etia to bogai to dukh pabo. Bishi opor te ase, hoile bi apni khan ke dekhabo. Moi na eman tak loi kena ase, etia to auto pra jabo. To eneka ase. Moi apni khan ke dekhabo koa to. Ekhane thakise to moi. Etu Tangkan opor te. Etu PWD te ja laga. Etu junction osor te thakise. Pura jaga te change hobo. Etu jaga jaga te bishi birai de. Thank you. Hey. Auto. Eta auto loi jabo. Chalo, eta auto aise, auto te jabo. Chalo. Chalo, finally eta auto ekta aise. Eman dur te loi jabole to morom bi lage to. Auto nohoi. Tai khan to thing dukh pai to. Kiman dise? 30. Tai kiman mangise? 30 mangise. Hoi. Aru etu rickshaw khan ke to olop extra dia bi eku nohoi. Hoi, ha? Hoi. Olop extra ama khan morom kuribo lage. Olop extra dia to eku nohoi. Kile tai khan to thing pra pedal mare, mare, mare kena ahi ase to na. Etu pra ene 5 toka, 10 toka to extra dia to eku nohoi. Blessing hi ase to extra to dia de. Etu ase to. Ephane to bacha time te bishi berai thakise to moi. Bishi berai thakise bacha time te etu pra ami napahore etu rasta to. Ephane jai kena etu Firing aro Kuttamel pura ephale to moi bishi thakise. Sathi khan logote bacha time te de. To kitia bi etu phale to moi napahore. Kunba etu moi la sathi khan etu purana purana sathi khan etu Tangkan te ekilo etu boha sathi khan pra dikhi le to. Aji muri kena jinda thakile to apni khan moi ke comments kuribi, naam khan koi kena. Ekta thakibo Nepali Jiten kurina thakibo, ekta thakibo Lima Ao thakise tai khan. Yat ase bola gym te jai kena gao body khan bishi bhal bhal thakisile. Etu ase ADC court te ja laga ase to. Etu to Firing te ja laga rasta. Morom bi bishi lagi ase de. Etu bicycle cholai kena. Bicycle cholai kena bishi berai thaka ase etu rasta te moi. Etu bicycle bi eman dangor wala ekta kini dise na. Aji bishi dukh kure tabi moi karne. Bishi thank you tabi. Bihar ka hai? Bihar. Bihar. अच्छा, कुछ बोलो ना। बिहार का है। बिहार का। नाम? आपका नाम बताओ। नाम नाटो गुप्ता है। क्या? नाटो गुप्ता है। नाटो गुप्ता। हाँ। अच्छा। नाटो गुप्ता, हाँ, बिहार pra ase koise. नतुन बस्ती में থাকে। नतुन बस्ती। हाँ। अच्छा, नतुन बस्ती la ase koise. कितना साल हो गया दीमापुर में? दीमापुर में तो 15 साल हो गया। 15 साल, बहुत हो गया तो आपको, हाँ, ना? बहुत हो गया। अच्छा, वो तो दीमापुर में 15 साल ना, हाँ। ऐसा हो गया। पहले रिक्शा चलाता था, अच्छा। अब ऑटो चला रहा है। Rickshaw cholai thakise tai, etia toh auto cholai ase. Toh moi age te koa nisina toh rickshaw chola time te apni bi jani thakibo, kiman dukh thakise na? Na, rickshaw khan na? Etu para rickshaw khan ke toh 5 toka, 10 toka extra dia toh nibikhabo lage, na? Etu tai posna olai kena berai thake na? Etu para mon nibikhabo lage. 20 mangise koile toh apni 30 dibi, nohole toh eni morom kuri kena koa ase de, etu rate biya kuri bikwa nohole bi morom kuri kena na, kitiaba morom kuri kena olop solop dia toh etu eku nohoi, apni la blessing he ase. Etu para. Rickshaw wala toh besi person. Hoi, hoi. Etu para rickshaw khan toh apni laga time pass bi ekta ase. Asti asti berai kena rasta khan bi dikhi na, jaga khan bi dikhi, rickshaw khan ke bera toh. Toh moi bishi enjoy kurise aji rickshaw te. Eni 20 years nisina punchise na ami rickshaw te naboha toh. Toh aji te bohi kena moi bishi khushi paise aji. Ena hola tai ke bishi morom lagise. Toh tai ke adha rasta te chari di kena, eta bhaiya ke loi kena aha ase. Toh Janise la, kunba Bihar laga mila sathi khan dikhise koile to, tai bi Bihar laga manu ase koi ase. Chalo, aru tai ke loi kena aro same jaga te aro ghura bole ase de. Chalo, finally punchi jaise de. Eta moi jun friend la ghor punchi jaise. Chalo, thik hai. Bye bolo. Bye. Okay. Chalo, etu ase friend laga, tai boha la ghor de. Baji kena ase na? Chalo, view khan bishi bhal hobo. View khan toh hawa khan pabo napabo, hoile bi tai eku jaga te bohi ase. Aru bi opor te jabo lagibo. Wah. Moja ase, hey. Light bi nai na. To light khan toh aha pasor te bhal para lock kuribo. Chalo, yate ekbar khotom kuri dibo. Ena hoina moi jun ki kuri ase etu apni khan ke olop dekhabole koshish kuribo. Chalo. Chalo. Aru ahibo pare ase de. Ai, ki kobo? Dimapur te aha bi. Ami bhabna korise, Mon ekla te ase niki bhabna korise. Aru Dimapur te punchise, Dimapur te bi same enakai ase. Light tu koa, sorom bi lage o, light la kotha koi kena na. Dimapur te bi sabi na. Ahi kena moi etia 3 ghanta nisina hoise. Light nai Dimapur te bi. Power department khan, sabi, ama khan bill tu, bill dia tu ama khan 2 din, 3 din late hoile tu, late fine loi tu, na? Apni khan late fine loi tu, etu power department khan ke koi ase. 2 din, 3 din, apni khan etu ama khan para bill dia na hoile tu, late fine loi tu. 2 toka, 3 toka, 5 toka, 7 toka loi kena, bill tu apni khan tu maaf nai tu. Hoile bi sabi tu, light tu ketiaba tu moi bhabna korise, Mon te ekla ase niki koi kena bhabna kuri thakise. Dimapur te bi same ase. Olop bhabna kuri sabo lagibo ama khan. Ketiaba tu 3 din, 4 din na ahibo. Ketiaba ek hapta bi na ahibo na. To etu bill laga tu olop banai kena manu ke line aha time te olop komti kuri kena lobi na. Bill tu line ahile bi apni khan tu, aya, 2 din, 3 din hobo, bill tu uthi thakibo. Aya, kobole nohoi o. Dimapur te tu kina bohibo? Fan sabi na, light la current iman komjor ase. Iman gorom. To gusur kurise, aru bisna ulai kena. Light nai, aru eta light aha toh sabi toh fan awaz huni ase. Chok chak, chok chak, chok chak, chik, chok, chok, chak, chok, chak, chok, chak, chok, chak, chak. Ki kobo na sob na. Chalo, thik hai. Eta aru ahi jaise. Eta toh bishi deri light aha rukhi kena. Eta toh finally light ahi kena 3 ghanta rukhi kena. Bishi rati hoi jaise eta toh. Video khan lobole napare. Aru ghor la bitor ase. Ena hoina bishi deri pasot te 3 ghanta nisina rukhi kena eta light aha para apni la osor te aru ghura bole pari ase. Kile moi age te apni khan ke sadi la ghor khan dekhai kena mane khotom kuri dile toh bhal nai, etu para sadi ke olop dekhabole mon ase, ekla bohi ase de. Tai la kam bishi busy ase tai. Ketiaba tai Mumbai jabo, ketiaba Dimapur te eneka tai kam bishi busy hoi kena tai bi eneka bohi ase. To finally moi aji apni khan ke morning te koi kena ja nisina, aji gari toh ami duijon bi morning te sadi bi ami logot log kuribole ahi kena morning te bi 8:30 nisina ase de. 8:30 nisina para tai pur aji toh tai moi logot bohise de, bishi khushi pai ase moi tai ke bi. Aru aji toh kiman kha lua khilaise, hotel te ja laga, kiman dangor dangor jaga te tai kiman kha lua khilaise na, etu toh pura aji toh tai para khilaise de aji toh. Bishi khushi paise tai ke. Mane bishi din hoise tai ke log nohoi na. To etu ekla nohoi kena aru moi toh aru gari toh banai kena khotom hoi nai. Kile moi Monday te jai jabole ase na. To gari toh aru city tower te chari dise, sadi laga garage te. To gari toh banai khotom hoi nai. To kali hi gari toh loi kena moi Chumukedima te jai jabole ase kali. Kali bi ami jabo laga toh eni 10, 11 nisina te jabo naki Chumu te. Jai kena aru Chumu te didi khan logote olop bohibo. Aru Chumu te bi moi ki kuri ase olop dekhai dibo. Aru parise koile toh Saturday market te bi jai kena moi dekhai dibo enjoy kuri kena. To etia toh last toh apni khan ke khotom hoise koi kena eni achanak napara para etia toh sadi ke olop dekhai dibo koi kena ahi ase. Family members khan, age te apni khan koa nisina tai laga channel te apni khan tai bera laga tai kiman dusra India bhitor te kiman berai na, etu tai bishi vlog kuri kena jaga jaga khan dangor dangor market khan nisina aro ekdam sabole mon jaga khan nisina tai bishi berai kena etu khan nisina dekhai di de. Etu para moi ke support kura nisina tai ke bi support kuri dibi. Etia moi tai ahibo, tai ke dekhai dibo, aro tai para olop kotha kuribo, aro tai laga channel la opor te tai kobo. Hi. Etu ase moi la friend. To etia koi khotom hoise apni khan ke. Etia tai Dimapur te boha tu ekdom busy te bohi ase. Hoile bi moi aha karne tai moi ke log kuribo koina tai aji aha ase. Aru tai logote moi bohi, tai la ghor te bohi ase kile tai bi tai ekla ase. Hi, Pongmang Vlogs laga family members sabke salam. I'm Nang, aro moi bi Dimapur te enaka aha jawa kuri thaki. To yate rent loi kena enaka bohi ase moi bi. Moi la brother Apom bi Chowali bungise Dimapur te. Aji to moi logote thaki koina yate mati ani kena ase. To bishi khushi paise. Bishi din piche te log kuri ase tai logote bi. To tai to Mon te thaki aro moi bi aha jawa kuri thaki na, alag alag jaga te berai thaki, etu para hodai log ena kuri thakibole na para ena hoise. Aro moi ekta apni khan ke request kuribole mon ja toh, Pongmang toh bishi mehnat kuri thaki, content banabole karne, apni khan karne content, notun notun content anibole karne tai bishi mehnat kuri ase, alag alag jaga te jai kena, aro nijor la poisa kharcha kuri na, tai ena jaga jaga te berai na ena content banai thaki. Etu para apni khan support kuribi tai ke. Apni khan la support thakise koile tai aro age te bi aro bhal ena content banabole tai enaka ekta encouragement enaka pabo. Etu para apni khan la support lage aro aji tak apni khan support kuri na ahi ase, age te bi enaka support kuri na jabo koina enaka biswas ase. To moi bi ekta notun YouTuber nisna enaka moi start kuri na ase. To moi la bi ekta channel ase. Content iman dhala nai dia tak to moi recently start kurise. Moi bi travel videos khan banai thaki. To apni khan sabo koile to moi la channel apni khan check out kuribo pare. Tai la description niche link dhali dibo. To apni khan any travel videos khan sabole enaka interest ase koile to you can check it out. To bas etu hi ase. To thank you so much. Log kuri thakibo. Chalo. Family members khan etia brother para koa nisna kunba khan etia bahar laga eni Guwahati city na? Hoi, hoi. Guwahati city nisna sabole bishi mon jai kena thaka khan aro etu Bombay khan sabole mon ja aro Delhi nisna sabole mon ja aro apni bera de India side te bi jaga jaga te bishi berai de na? Hoi, hoi. Eni khan bishi thakibo aro kunba khan bishi tu moi Guwahati ja nai o, etu jaga keneka thakise o, etu jaga kot jaga ase o, eneka bishi bhabna kura khan thakibo bi tai la channel te pura tai bera laga thakibo aro bishi tu ama khan tu sapna te bhabna kuri thake, etu flight te uhi na ja tu na, flight te ja laga tu upor te ja pasot te niche tu keneka ase koi kena bishi ama khan tu bhabna kuri tu ekbar bi na ja khan tu. Aru tai la channel te etu khan bi thakibo, kile upor te ja khan bi thakibo, land kura khan bi sob thakibo tai la channel te. Etu para moi ke support kura nisna age te bi koi dise, etia bi aru koi di ase. Moi la channel te support kura nisna etu brother ke bi support kuri dibi de koi kena yate aru request kuri di ase. To etu ase, ami duijon aji la video tu yate khotom kuri dibo aru kali morning te aru log kuribo. Moi aji yate khotom kuri dibo. Thik ase na? To chalo, good night. Etia bishi rati ase, watch bi nai hoile bi moi bhabna ase tu 5:30 kuri dise naki na? Yate light ase, fan bi chok chak chok chak chok chak chok chak ase. Chalo, bye, good night. Chalo, bye bye.